Аллаху акбар, Аллаху акбар. Фӏыщӏэри щытхъури зыхуэгъэзар ди Тхьэшхуэу зи гущӏэгъур инрэ, зи упсэныгъэм гъунапкъэ имыӏэрэ, зи жумартагъэр зыпэпщӏ хъун щымыӏэрэ. Вся хвала и благодарность обращены к нашему Господу, чье милосердие велико, чья забота безгранична, чья щедрость ни с чем не сравнима. Дыхуохъуахъуэ, сэламри идох, бегъымбару щыӏам яужь дыдэу цӏыхубэм Алыхьым къахуигъэкӏуэжа, зи хьэлэлагъымкӏэ я нэхъ цӏыху гугъури къыдихьэхыурэ гъуэгу захуэм тришэу дунейм тета Мухьэммэд лъапӏэм. Возносим благословение и приветствуем миром последнего пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям, посланного Аллахом во благо человечества, который покорял сердца самых упрямых, сложных людей своей добродетелью и наставлял их на прямой путь. Муслъымэн жэмыхьэт, Алыхь Тэхьэлар езыр жумарту щыщыткӏэ, къигъэкӏуа бегъымбарри псэ хьэлэлу щыщытакӏэ, цӏыхуфӏхэми ар я хьэлу игъащӏэми къыщекӏуэкӏкӏэ, муслъымэн цӏыхум нэгъуэщӏ щытыкӏэ гуэр къекӏунукъым, цӏыху хьэлэлу щымытри муслъымэн нэгъэсауэ пхужыӏэнукъым. Община мусульман. Ввиду того, что сам Аллах является щедрым, а все его посланники были великодушными людьми, и это качество во все времена было отличительной особенностью праведных людей, то не может быть для мусульманина другого стандарта поведения, кроме щедрости, и нельзя утверждать, что скупой человек может быть истинно верующим. Цӏыхур хьэлэлу, жумарту щытмэ, хьэлым и нэхъ дахэ дыдэхэм ящыщ зы зыхилъхьауэ ара. Бегъымбару щыӏам ар я хьэла, цӏыхуфӏу мы дунейм тетами ар къадекӏуэкӏа. Если человек щедрый, значит в нем есть одно из лучших нравственных качеств. Щедрость была свойственна всем пророкам и была присуща всем праведникам. Мылъкум щымысхьыжу иугуэшу щыта дэ ди бегъымбар лъапӏэм саллаллаху алейхи уэсэлэмым икӏи къелъэӏуну зыгуэр къэкӏуамэ, хьэуэ псалъэр и жьэм къыжьэдэкӏауэ зыми зэхихакъым. Абы къыхэкӏыуи куэдым я гур диным щабэ хуищӏа, и бийхэр езым и телъхьэ хъуа. Наш любимый посланник, саллаллаху алейхи вассалям, щедро и безоглядно раздавал имущество. И по свидетельству очевидцев, если приходили к нему с просьбой, он никогда не говорил «нет». Посредством этого он размягчил для веры много твердых сердец, а вчерашние его враги стали, стали для него преданными сторонниками. Цӏыху жумарт, цӏыху хьэлэл жаӏэмэ, нэхъыбэ дыдэу ар зэхьэлӏар, нэхъыбэу абы кърагъэкӏыр мылъкура. Ауэ мылъкум и мызакъуэуи нэгъуэщӏ куэд теухуауэ жумарту цӏыхур щытыфыну. Псалъэм папщӏэ, щӏэныгъэ бгъэдэлъымкӏэ жумарт щыӏэщ. ӏущыгъэкӏэ Алыхьым Алыхьыр къыхуэупсамэ, гъащӏэр игъэунэхуамэ, мис абыхэмкӏэ цӏыхухэм ядэгуашэурэ. Когда о человеке говорят «щедрый», чаще всего подразумевают его отношение к деньгам и имуществу. Но щедрость этим не ограничивается. Она может проявляться в самых разных сферах. Бывает щедрый знаниями, делящийся мудростью и опытом. Къулыкъу зэрихьэмкӏэ жумарт щыӏэ, и зэманымкӏэ, и къарумкӏэ, и гулъытэмкӏэ, и гуапагъэмкӏэ жумарт щыӏэ. Бывает щедрый положением, использующий свой авторитет и должность во благо другим, щедрый временем, силами, заботой и добрым словом. Мыкӏэ жумартагъри ӏэджэуи щхьэщокӏ, цӏыхур езыр хуэныкъуэ пэтрэ нэгъуэщӏ хуэныкъуэ гуэрым и мылъкур иритыфамэ, абы и хьэлэлагъыр псоми ятекӏуэжа. Если нуждающийся человек поделился с другим, хотя он сам тоже нуждался, можно сказать, что он победил всех в своей щедрости. Мэдинэдэсхэм, ансаркӏэ дызэджэхэм а хьэл дахэр зэрахэлъар Алыхь Тэхьэлам Къурӏэнкӏэ къыдигъэщӏа, Уэюӏсирунэ аля анфусихим уэлэу канэ бихим хъэсасэ, жи, езыхэр хуэныкъуэ пэтрэ, адрейхэр япэ ирагъэщ, жиӏэри. Это благородное качество было свойственно жителям лучезарной Медины, ансарам, о чем Всевышний Аллах поведал нам в Священном Коране. Они отдают им предпочтение перед самим собой, даже когда сами нуждаются. Ауэ цӏыхур езыр хуэныкъуэ пэтрэ, мылъкуи иӏэ пэтрэ, и щхьэ дыдэм ар тримыгъэкӏуэдэжыфу нэпсеймэ, мис ар нэпсеягъэкӏэ псоми ятекӏуэжа. Икӏи пэж дыдэу щыӏэ цӏыху, псалъэм папщӏэ, сымаджэ хъуауэ, хущхъуи хуэныкъуэу, ауэдизкӏэ щосхь ахъшэми, хущхъуэ къищэхуу абы ахъшэ хилъхьэну хуейкъым, абы нэхърэ гугъу сехьми, сшэчынщ, жери щысщ. Но если человек обладает необходимым состоянием, но не в силах потратить на себя деньги из-за своей скупости, он победил всех в своей жадности. Действительно, есть такие люди, например, болеющие или нуждающиеся в лекарствах, но настолько прижимистые, что предпочитают страдать, нежели тратить деньги на лекарства. Хьэлэмэт цӏыхухэм я хьэлхэр. Нэхъыфӏ дыди, нэхъ ӏей дыди урохьэлӏэ, ауэ насып диӏэщи, нэхъыбэр ику итщ. Удивительно, какими разными бывают люди. Встречаются и самые благородные, и самые порочные. Но, к счастью для нас, большинство занимает середину. Муслъымэн жэмыхьэт, цӏыху хьэлэлыр дунейм тетыхукӏэ пщӏэ иӏэу мэпсэу. Дунейр ихъуэжми и цӏэр дахэу мы дунейм къытонэ. Цӏыху куэдым ӏэфӏу я гум къонэ, ауэ цӏыху нэпсейр псэухукӏэ цӏыхухэм я гур пегъэху, лӏа иужькӏи лъэужь ӏей къегъанэ, и цӏэр ӏейкӏэ мы дунейм къытренэ. Община мусульман. Щедрый человек при жизни пользуется добрым именем, а когда покидает этот мир, оставляет после себя светлую память и сердца, исполненные благодарности. Скупой же, напротив, живет в тягостной репутации и уходит, оставляя за собой тяжелый след и воспоминания, полные упрека. Цӏыху хьэлэлхэр мы дунейм темытатэмэ, нобэ тлъагъу ӏуэхуфӏ куэдыр тлъагъунутэкъым. Псалъэм папщӏэ, мэжджытхэр зыщӏыр икӏи мэжджытхэр зыхуэныкъуэ теухуауэ ахэр зыхуей хуэзыгъазэри а цӏыху хьэлэлхэра. Если бы в мире не было щедрых людей, мы лишились бы множества добрых дел, которые совершаются сегодня. Ведь именно благодаря их щедрости возводятся мечети, поддерживаются их состояние и обеспечивается все необходимое для служения общине. Адэкӏэ цӏыху тхьэмыщкӏэхэм, е сымаджэу мылъку хуэныкъуэхэм, е щӏэныгъэм пэрыту мылъкукӏэ хуэмыщӏахэм, е фызабэу зи бын зыхуэмыпӏыжхэм, ахэм псоми я ӏуэхур зэрыдэкӏыр цӏыху хьэлэлхэм я фӏыгъэкӏэ. Далее, именно благодаря щедрым людям находят помощь неимущие, больные, которым нужны деньги на лекарства, студенты, ищущие знания, лишенные материальной поддержки, а также вдовы с детьми, оставшиеся без средств к существованию. Все эти категории людей выходят из трудного положения лишь благодаря заботе и поддержке великодушных. Цӏыху хьэлэлхэм я хьэтыркӏэ мы дунейм иджыри зы хъер гуэр къытенауэ, цӏыхугъэр мыкӏуэдауэ, гущӏэгъур цӏыхум я зэхуакум къыдэнауэ къыпщохъу. Благодаря щедрым и великодушным людям мы убеждаемся, что в этом мире еще живет добро, что человечность не исчезла и что в сердцах людей по-прежнему есть место для сострадания друг другу. Мыдкӏэ цӏыху хьэлэлхэм я дуней тетыкӏэ, я ӏуэху бгъэдыхьэкӏэм теухуауэ, езы хьэлэлагъым ехьэлӏауэ щапхъэ зыбжанэ. Продолжая эту тему, приведем несколько примеров того, как живут и как действуют добродетельные люди и в чем проявляется щедрость. Псалъэм папщӏэ, хьэлэлагъым щыщ уи щӏыхуэ зыгуэрым телъмэ, зытелъми и пшыныжыныр къытехьэлъэмэ, ар хуэбгъэгъуфыныр е нэхъ мащӏэ хуэпщӏыныр. Одним из ярких примеров щедрости является ситуация, когда человек, занявший у тебя деньги, не в силах вернуть их вовремя. В этом случае проявлением истинного великодушия будет простить ему долг полностью или хотя бы уменьшить его размер. Хьэлэлагъым щыщ пщӏэкӏэ цӏыху бгъэлэжьамэ, къилэжьам нэхърэ нэхъыбэ ептыфыныр. Ищӏам ныкъусаныгъэ гуэр хэлъми, фӏэгъэнапӏэ лей къыумылъыхъуэу уфӏэкӏыныр. К примерам щедрости можно отнести и такое. Если ты нанял человека для работы, то проявить благородство, заплатив ему больше, чем он заработал. А если в его труде есть недостатки, то все равно рассчитаться с ним полностью, не придираясь чрезмерно. Хьэлэлагъым щыщ цӏыхум лэжьыгъэ гуэр хуэблэжьу, абы пэкӏуэ пщӏэр, уасэр къомыӏыхыу псапэр къызыхуэбгъэнэнур. Из примеров щедрости сделать для кого-то работу и не брать за нее плату, оставляя лишь себе надежду на награду от Всевышнего. Хьэлэлагъым щыщ зыгуэрым ӏуэху къыхукъуэкӏауэ, къыпхуэныкъуэу къыпщыхъумэ, уи ӏуэху къэбгъанэу абы и ӏуэхум ухэтыныр, и ӏуэхур дэбгъэкӏыныр. Из проявлений добродетелей, когда человек узнает, что у кого-то возникли срочные нужды и оставляет свои собственные дела ради того, чтобы прийти ему на помощь. Хьэлэлагъым щыщ Алыхьыр зэфӏэкӏ гуэркӏэ къыпхуэупсамэ, хыхьэхэкӏ уиӏэу уищӏамэ, цӏыхухэм сэбэп уахуэхъуфыныр, гузавэм и ӏуэхур дэбгъэкӏыныр. Из проявлений добродетелей, если Аллах наделил тебя какими-то возможностями или связями, приносить людям пользу, помогая в решении их проблем. Абы щыщ цӏыхур уи чэнджэщ хуэныкъуэмэ, уэри чэнджэщыфӏ цӏыхум ептыфынумэ, уи чэнджэщым ущымысхьыныр, цӏыхум зыгуэр къехъулӏэмэ, уэ зыгуэр пхэщӏыну къыпщымыхъуныр. Из добродетелей, когда человек обращается за советом, а ты, обладая знанием и опытом, не жалеешь мудрого совета. И если тот, последовав твоим словам, достигнет успеха, не считать, что ты сам что-то потерял, а радоваться его благу. Иужь дыдэуи зы щапхъэ, зыгуэр къокъуэншэкӏамэ, хуэмыфащэ къуищӏамэ е уи щӏыбагъкӏэ къыпхуэпсэлъамэ, ар абы хуэбгъэгъуфыныр ари хьэлэлагъэм щыщ. Мыдкӏэ уи щхьэ хуэупсэжуи ар зыщыбгъэгъупщэныр, мис ар уи щхьэ хуэпщӏэжауэ ара. Из примеров добродетели, когда человек проявил к тебе несправедливость, поступил недостойно или говорил за твоей спиной нелестные слова, а ты находишь в себе силы простить его и отпустить обиду ради собственного спокойствия и чистоты сердца. Мис апхуэдэщи, хьэлэлагъым и бжэр ин, хуитщ. Удыхьэнумэ, уи псапэр бгъэбэгъуэнумэ, уи дунейри уи ахърэтри бгъэщӏэрэщӏэнумэ, ухуитщ. Врата щедрости распахнуты настежь и просторны для каждого. Хочешь войти в них, умножь свои добрые дела, укрась свою земную жизнь и свой ахира и вступай без промедления. Мыдкӏэ уи щхьэ уи зэран ебгъэкӏыжынумэ, ахърэтым унэмысу уи дунейр кӏыфӏ пщӏынумэ, абыи бжэ иӏэщ, ауэ ар куэдкӏэ нэхъ зэвщ. Ну а если хочешь навредить себе, омрачить свою земную жизнь, не говоря об ахира, у этого тоже есть свои двери, но они намного уже. Нобэ зэхэтхам и сэбэп дунягъэкӏи ахърэткӏи Алыхьым къыдигъэкӏ. Хьэлыфӏым хуэзыузэщӏыр Алыхьыращи, Алыхьым абы дыхуиузэщӏ. Хьэл ӏейм цӏыхур къыбгъэдэзышыр Алыхьыращи, Алыхьым абы дыкъыбгъэдиш. Аминь. Пусть услышанное нами сегодня станет для нас пользой в этом мире и в ахира. Поистине, только Аллах наделяет человека благими качествами. Просим Его одарить нас ими. И только Аллах оберегает от дурных наклонностей. Молим Его сохранить нас от них. Аминь.